Babaisa phasing BJP, babaisa phasing BJP o joining wnglai tonglaio Mandai BJP mondolni saktharmung bai, yang tei babaisa phasing hatio hwnkhe Tipra Mothani bubagrano hambai yapharwi rally. Belai khe borok hom hom wnglaijak Mandai amchaio, BJP bo sao borokno kwplai wngnai bwskangni ADC chongbario, Tipra Motharokbo sao borokno kwplai wngnai. Tabuk naithai wngkha chongbarini sal saklaijakmani ulo teibo panda koroyawi kubung kubung khe panda khlailaimani. Tini khe bubagrarok, bubagrani yaktwino VC election khai mansio 10 bosorni ulo Supreme Court o case rwmani ulo. Aboni bagwi bubagrano hambai joto Tipra dophano rwthai hwnlaiwi rally khailaikha Tipra Motha. Manjakha ADC chairman Jagadish Debbarma tai agini zonal chairman Tony Debbarma no khobwi YTF ni GS James Debbarma tai Lemon Debbarma songrok. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tiprasani bagwi bo mari o vote rwnai. Land rights ni bagwi bo mari o vote rwnai. Tiprasani manthaini bagwi bo mari o vote rwnai. Tubunai. Bubagrani bisingtwi VC election wngna thangma bagwi bubagrano hambai. Bubagrani bisingtwi VC election wngna thangma bagwi bubagrano hambai. Bubagrani bisingtwi bwskangni chongmari o kwplai khlainai. Bubagrani bisingtwi bwskangni chongmari o kwplai khlainai. Bwskangni chongmari o bo mari o vote rwnai. Bubagra ayuk lokthung. Tiprasani manthaini bagwi bo mari o vote rwnai. Tiprasani rights ni bagwi bo mari o vote rwnai. Bubagrani bisingtwi bwskangni chongmari o kwplai khlainai. VC election wngna thangma bagwi bubagrano chwng Tiprasarok hambai. VC election Supreme Court ni bisingtwi wngna thangma bagwi bubagrano hambai. Bubagra chwng kebono kiriya. Chini manthaino sanani bagwi chwng kebono lachiya. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bo mari o vote rwnai. Bubagrani bisingtwi chwng kwplai khlainai. VC election wngna thangma bagwi bubagrano hambai. VC election wngna thangma. Bubagra ke! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagrani bisingtwi bwskangni chongmari o kwplai khlainai! Bwskangni chongmari o bubagrani bisingtwi kwplai khlainai! Bubagra ke! Bubagra ke! Supreme Court ni bisingtwi VC election wngna thangma bagwi bubagrano hambai! Supreme Court ni bisingtwi VC election wngna thangma bagwi bubagrano hambai! Bwskangni chongmari o bo mari o vote rwnai! Land rights ni bagwi bo mari o vote rwnai! Roman script ni bagwi bo mari o vote rwnai! Tiprasani rights ni bagwi bo mari o vote rwnai! Bubagra ke! Tiprasa ke! Bubagrani hojlai! Bubagrani hojlai! Tiprasani hojlai! YTF ni hojlai! Buma bodolni hojlai! Bubagrani bisingtwi bwskangni chongmari o kwplai khlainai! Kwbang seat twlangwi bwskangni chongmari o kwplai khlainai! Bwskangni chongmari o bo mari o vote rwnai! Bo mari o vote rwnai! Bo mari o vote rwnai! Bwskangni chongmari bo mari o vote rwnai! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ke! Bubagra ke! Tiprasa ke! 15 March hasteni jotono kuchukni je court, Supreme Court o chini Tiprasa dophani bagwi kwbangma bisi romwi bubagra choba khai tongmani logi logi. Tamoni bagwi Tiprasa area o village government, village sorkar gothon khainani bagwi village committee chongmari khaiya. Obono tei High Court o bo bubagra writ petition khaikha. High Court bo dagi lekha dagi dagi village committee khaidi hwnwi. Bono karibo rajya sarkar abono khaina naiya. Supreme Court o thangkha. Supreme Court o thangmani yagulo hwnkhe Supreme Court ekdom clear khai sai rikha. Last hearing o nwng 2026 ni June mas ni bisingo no village committee chongmani ma khainai. Chwng Tiprasa rok belai khe tonghorjakha, tabole chini right mankha. Chwng Tiprasa rok ebong Tipra Motha bo haino village committee chongmani khaidi, borokni vote bai village committee sorkar gothon khaidi. Jesphano phaithung, kwchak phaithung, kormo phaithung, kuphur phaithung, Tipra Motha phaithung, IPFT phaithung, democracy narwgwi elected body hinkhe development teibo kaham khe wngo, ebong block porjai, DM porjai, SDM porjaio chini protinidhi rokbo sangbidhanik khomota twi samung khaimani. Boni bagwi chwng Supreme Court no hambai rinai, bini loge loge chwng bubagrano puila jotoni se paiphlaiya hambai. Haste rwgwi miyani simi bubagrano hambai ri tongo. Ekdom jekhane jekhane chwng. In addition, chwng State Election Commission, State Election Commissioner phainai ADC election ni bo declare rwkha, miya notification bo khaikha, 12 April tabuk nine Autonomous District Council election wngnai, mo election bo chwng tini ni mo himbotok ni bisingtwi bubagrano tei Supreme Court no hambai rwmani bisingtwi phainai ADC chongmari o Andhrasbari o vote riwi Tipra Mothani bata lainai rokno kwbang vote bai kwplai khaidi hinwi chwng Tripura hasteni kha kosom, kha kaham bororokno chwng koboknai. Hambai. Media partner no jotono kha kaham khe sabai sibai. Belai kheno khatungjak koktwma chwng miya mankha. Miya chwng aswk bosor je chwng fight khai tongmani chini VC election ni bagwi, Tripura ni High Court ni hoite chwng khlaima khlaima Tripura High Court porjonto gosijak election khaidi khaidi VC election khaidi mani phiya Tripura government amno deny khaimang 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 chwng obosese chwng soisukli angwi bubagra soisukli angwi chini Tipra Motha tei bubagra ni phan bai chwng thangphio kha borok khai chini mananiya Supreme Court o thangphio kha. Supreme Court bai chwng thanai 12 tarik waisa, tarpore 26 tarik waisa khai, Hello, check, hello. Khai pura confirm, tai final chwngno verdict rwkha, chwngno verdict to mankha khai, jeskabano phainai June 2026 ni bising election ma khlainai, tai date rwkha Election Commission o dagi rwkha, norok jeskabano date rwui June mas ni bising norok jeskabano election ma khlainai hinwi. Hwnkhe chwng amono no khatung khaja khai chwng tabuk VC election manmani, amoni bagwi chwng bubagrano paiphlai hambai tai chini Supreme Court, manani Supreme Court no chwng paiphlai hambai maya phuru, tamni hwnkhe chini amo je Tiprasa rok jwngjalo kwlai tongmani aswk bosor, salsa salnwi ni koi ya, prai 10 bosor lai tongkha, 10 bosor kai ma yagulo bo chwng tabukno VC election khaijak, VC o chwng je jwngjal tongmani amoni mukti mana hinwi chwng kha kosomwi no bubagrano haino hai paiphlai hambai yaphurwi chwng Supreme Court no hambai yaphurwi chwng tini no rally khaina thangkha. Tini omo Jirania, 15 Jirania ADC constituency ni under o Mandai hati o chwng tini o rally khlai thangkha. Oro tabuk tongo chini TDC ni Honorable Chairman, chini Sir Jagadish Debbarma, tongo je ani phayung, tai YTM ni GS, Central Committee ni James Debbarma, tei tongo ani 15 Jirania ni YTF President chini Takhuk Lemon Debbarma, Sub Zonal Chairman da Binoy, omo hai khe chini oro kwbangma chini adong song kwbangma oro phaijak, bono paiphlai hambai. Tai chini sob somoi no kubui kwtharni bagwi chwng choba khai tongo, o choba chwng jeskabano kwplai wngma bagwi paiphlai hambai. Tai phainai choba tei kaisa tongo chini je ADC election, ADC election bo chwng kwplai wngnai. Chwng ADC election bagwi fight khaima khe kwrwi kwrwi kho, chwng tabuk chini 2028 eba chini assembly election bagwi chwng fight khai tongo. 2026 ni je ADC election chwng haino kwplai wngnai, amoni bagwi chwng nischinto, buijano badrong bahari tongthu, amo chwng mungsa wanana kwrwi, tai kunu phano boni bagwi chinta khaina kwrwi, chini naharmung kaisano 2028 chini Bidhan Sabha o chwng bai khe chini Tiprasano chwng Chief Minister swnamwi je chwng tabuk dabi khaijak ba chini bill pass khaijak chini ADC.